Lamsogo norok jotono no tinini video hai khe ba tinini update hwnkha khe Doliel Debbarma ni lai thangnai salo bo ang o video no twi dajak. Kaisa problem wngwi nai video delete khaima rwkha, abono norokno tei kaisa video o sai khna rwnai. Bo agi bahai tei naithothok tongmani tei bo tabuk bahai wngwi thangkha tei Doliel Debbarma tei bono onek lukurok bo tei khairokjagwi nai chubalaikha je mansak nini ani hinya karwi nai. Hwnkhe aboni bisingno tei Bharat ha kotorni wngwi nai tei India Army, borok o jaga o thangwi nai je mansak tei chubalaikha tei chini Tiprasa hwnjaknai maya gwnangrok. Aboni bisingo chini Doliel Debbarma bo tabuk onek tei doctor kaham kaham rok naijagwi tongo. Aphuru bo tei bini bohok bisingo tei kwchangwi nai chai nangwi maya wngwi tongmani. Aborokno nugwi nai lukurok tei onek khairokjagwi nai je mansak nini ani hinya karwi nai Doliel Debbarma no chubalaikha. Tei bobo onek tei doctor kaham kaham no tabuk naijagwi tongo hwnwi chwng khnakha. Hwnkhe aboni bisingno tei khwnai naidi bini Doliel Debbarma tei tamo sakha khwnai naidi bini khuktwino. Hambai video full naima bagwi. Twi to rwna nango, rwna nangya wngya. Tongphano, mane, agini sai tei kisa bwkha ta, mane, bithi rok chawi. Hwnkhe doctor rok totally sao, mane, tension ta nadi hinwi ta. Hwnkhe ang apatot duita doctor phunukma tongo. Eko psychiatrist kaisa, gastrologist kaisa ta. Hwnkhe borok ang mokol bo kaham khe aswk nukliya, hwnkhe mokol test bo khlaio bini sao. Hwnkhe oro aham khe to sao, tamni hwnkhe ang to kwrwi, ani baba bo tangwi se chao. Ani family o sana thangkha hwnkhe norok bo phai nuk phaikha na. Kwrwi tei chini borok rok kwbangma kwrwi mamung se. Ang saichung ya hamya. Kwbangma borok hamya tongo. Jate bwskango teibo borok rokno chubathung. Je kisa misa manmani ta khoksa khoknwi. Bwswk le chubai mannai ba. Chini borok jotono se kwrwi mamang. Ang hamna muchungo. Onek baluk kha hamya wngmani. Bwswk mas wng, koi mas wng hamya mani, thongrok hamya? Ang eko tabuk 9 mas choli tongo hamya. O je ni doctor naijak, doctor to, bo ano hamya hinta sa. O bithi chawi hamya wngkha khe teisa endoscopy khlainai hinwi ta. Endoscopy khlaikha hwnkhe jodi oro hamya hwnkhe borokno refer rwnai hinwi sao ta, baire treatment ni bagwi. Hwnkhe totally stress ta nadi hinwi sao. Hwnkhe ang hambai yapharo. Kwbangma borok to chuba phai bolte. Ani to ani ITI college ni hoite ani dolrok borok bo phaikha kisa misa. Erpore hwnkhe TSF rok phai thangkha. TSF rokno bo ang hambai yapharo. Tabuk hwnkhe tini koyekdin swkang hwnkhe angkoni borok rok health department ni borok rok chuba phaikha. Eko tini hwnkhe eko Tiprasa sengkrak rok chuba phaikha. Ang belai hambai ma yapharo. Ang hai kwrwi borokno teibo naithok je kisa misa chuknai rok. Ang abono nai rwkha. Hambai to yapharwi maya. Ani bagwi aswk hakchalni hoite borok, borokni chakri suti nawi hai mani to. Ang onek hambai ma yapharo. Hamrwna bagwi. Kosto khe phaina bagwi. Omor bwswk wngkha na mwnai ni boyos rok? Ani omor hwnkhe 21 bosor wngkha. 21 bosor. Ang jotono no hambai yapharo norokni jora tikhlaiwi chini nogo phaima bagwi. Hambai. Sok tao khe mane bohok agi twi, mane twi uko thanda ri tongmani tao khe abo ma riya. Bithi chaman khe khe tasa. Oh, mai rok khe bo twi. Oh, iko TSF ni theke bo chuba phaikha. Hwnkhe bini je dol nini ATR ni dol rogo je khoksa khoksa mamani rwphaikha borok bo rwphaiya hinwi maya. Hwnkhe wngko bo phaikha. Tamo hwnai ang bwswk tini chuba phainai to Tiprasa Sengkrak Motha dol ni borok to jehetu puji khainai rok. Kebo kebo suti tongo, kebo pension tongo. Omo hai khe jora nawi ani bwsani bagwi naikhe belai paiphlai hamnai ma rwo ta. Doctor to sao tabuk chwngno 1 mas ni bithi chai naigadi, to phano 6 month rok hairok nangnai bithi chanani hinwi sao. Hwnkhe tobo 1 mas o bo o agini je report kwcham bai naimani bai bo ta bithi rwmani. Abo to agi je bini bohogo twi rwrwi tongmani to abo to takisa arogyo hai manwi twi rwna nangliya bohogo. Hwnkhe 1 mas ni pore taisa komi ba komiya ba hwnkhe bini taisa endoscopy rok ma khainai hwnwi sao ta. Osuk jora twi hamya hwnkhe lukurok taisa yak ma phai hai phano update phano ma rwnai, chwng to jehetu chukya borok. Teibo jodi taisa wngkha bikha hwnkhe ang update rwi lukurok thani taisa ang kobong ma nainai, chubachu ma naiphinai, update phano ma rwnai, ang upai kwrwi tang chanai borok tamo khainai ba ang. Chwng to maliya hinwi tang chanai hinwi no chwng lukurok thani yak ma pholoka. Aswk bai tabuk nai ma tongo, chari ma tongo, bising bithi chana su rang se kwrwi kha. Abo chwng lukurok thani chubachu ma nai jakha ta. Bwsa okra tongo tei kaisa bini dara. Para mung tamo mo? Bo Naran para para. Block sini Jirania block. Jirania block na? Oi je, sorry, haimani chwrai mung tamo? Dalia Debbarma. Dalia Debbarma na? Bini omor bwswk? 21 bosor. 21 bosor. Nini mung khe sa? Ani mung khe Rupa Debbarma. Tam bai phari khe sagadi. Samno choman phai no tini aro. Hambai, chini je media person no taisa chini logi hani hai jora rwmani bagwi. Hinkhe chwng to video bini nukha kaisa eko vlog no nukha chwng. Nukmani yagulo chwng uansuk lai khe je kaisa khoroksa chini bukhukjwk Dalia Debbarma, Narayan Parani, Jirania side digini. Belai thongra kalaijak 6 mas rok hwnwi up to date chwng khwnakha. Hinkhe bo waisa bini up to date khlainai kabwi bo sahota lukurokno chubachu nugwi hamna muchung hwnwi. Hinkhe aphuru nukmani pore chini je motha o chini Tiprasa sengkrak motha chwng meeting khlaikha je bini mokol muktwrwi nugwi nai chini je Tiprasa thangsakni takhuk bukhuk song borokni bo nai tongmaliya. Hinkhe bono chubalainai hwnwi jotono mokol muktwi kalaijak bono takhuk khoroksa tabuk. Chini Dalia Debbarma ekdom aswk borok kaham tongma se tabuk tini omo khe thongora bosor kaisa kalai tongmani bo joto nangkha. Kisa musu je mansak yak phola khe chwng kisa musu thangwi bini nogo thangwi chwng kaisa bono chubachu lai yapharnai hwnwi. Hwnkhe abono khaimani bisingo chwng nalaikha sombar dino phailainai hwn tongmani norok to weather condition saimano sombar dino ekdom cyclone phainai nobar watwi phainai chwng a dino ongkhorlai malailiya. Hwnkhe miya bo motamuti condition chwng communication khlai maya khe hachal jorao kebo Gabordi, kebo bayang Udaipur, kebo ba Khowai ama khe. Hwnkhe chwng puji borok to jotono ekhani chuti phaimani ek logi hachal hachal jaga ni se ekhani malainai phai se chwng ma phalaiya wng tini sal kaham ba tini chwng oro phainai Dalia Debbarma nogo phainai chwng chubachu phainai hwnwi chwng sokpai laikha. Sokpai bani pore je nukha bini condition onek kalaijak nugwi ekdom ramwi bo thangkha, hwnkhe 9 mas kakhajak hwnkhe doctor rok bichai tongkhe ang khe abo satisfy wngjak diya. Hwnkhe abo nugwi ang naio je boni guardian no mankha ta borok bo kaisa omo khe kaisa khoroksa mane ITI boso koni ITI khlaijak hwnwi bini koni beauty ni, fashion ni, fashion design ni hwnkhe abo nugwi no hwnkhe kaisa bo ITI khlaijak motamuti kaisa engineer hwnwi borok no hwnwi fashion designer hwnkhe kaisa. Hwnkhe abono mane kaisa khoroksa borok naima samo khe kalai tongkha khe ang bini bagwi nai mane kisa nainai government hoiteba ADC government hoiteba yang kunu government hoiteba kisa bono nainai kaham khlainai bini bobisot chwng sanani bagwi nai bono kwtal lama tangnani bagwi nai lekha pora khaina ta kuchuk sini Tiprasani kung chukna bagwi nai bono suchuknani bagwi borok bo kisa upai khlai tong. Hwnkhe aboni bagwi no chwng tini nai tongmaliya je kaisa student phai khna bini bo ang khna bai mani tini onek dukhu nangkha, mane pora khe onek kaham no sao tini. Next time bo tamo jani kaisa doctor phano je kotor phano chini Tripura haste o kaisa laibuma khai kwlangma muchungmani bini bo chini nangmani. Abo tini chwng uansukgwi chwng phatar haste o kaisa birindia khlai tongmani silai twi tongmani chwng Tiprasa je saka tongnai rok omo khe chwng chwngwi tongnai no chwng chubalainai hinwi tini bongni nogo phaikha. Hwnkhe tai tini hambai ma rwo ta kaisa Tipra sengkrak mothani jotono chwng saichung bai chini phan bai chwngma obo chwng chubachu rimya. Norok tini rohormya chwng tini kisa muchuk bono phaisu ang obono media ni through tei jotono ang oro je chini Tiprasa sengkrak mothani jotono chini president, vice president to ek logi chini logi tongo. Hwnkhe chini iko takhuk iko tongo Haradhan Jamatia member, hwnkhe auditor, hwnkhe abo pore ang tongo organizing secretary, hwnkhe tai chini sengko mothani je Jitendra Rupani secretary, secretary office secretary, cashier Daronen tongo, hwnkhe Mithun song, takhuk Mithun song, Mithun bai to bo kok sai tonglaio, hwnkhe takhuk Mithun song jotono bono hambai rwo, tai jotono hambai rwo je chini o je tini chwngno chubamani o lama o chwngno kisa musu tini borokni yak khoroknwi chwngno rohormani bagwino tei hambai ma rwo, hwnkhe borokno belai paiphlai paiphlai hambai, hwnkhe chwng tini naisingkhe condition to onek chayano, hwnkhe ang bare bare request khaina muchungo je yorni je MLA, MP, ko MLA bai ko MDC rok tongkha kisa bono phainai, kisa bini sorni phano naiphainai chubachu wngnani bagwino. Hambai, hwnkhe chini media person no, hwnkhe ani tini tongo vice president, ang aswk saino ang tini media ni through tei je sengkrakni mothani tei belai belai hambai jang ko ani yang tei go yang vice president no jotono je tini bongno chuba kisa no chuba chuba tini ang je oro bono kisa chuba sori ma phai khe hambai kaham simi. Sir ni sinimung khe sala? Ani sinimung khe ang organizing secretary Gautam Debbarma, Tiprasa Sengkrak Mothani, hwnkhe ani logi tongo vice president Tiprasa Sengkrak Mothani, takhuk iko Moniranjan Debbarma, hwnkhe yang tongo takhuk auditor, bumung wngkha Haradhan Jamatia, bo wngkha Tiprasa Sengkrak Mothani, bo auditor kaisa. Chwng tini khoroktham phainai, takhukni oro Dalia Debbarma nogo phainai chubachu. Hambai sir.